Srdečne vás vítam v týchto príjemných priestoroch, v tejto prvorepublikovej atmosfére, medzi týmito krásnymi prvorepublikovými dámami, niekde sú tu asi aj páni. Jednoducho vítam vás na slávnostnom predvedení a predstavení knihy První republika. A veľmi rada by som medzi nami privítala aj hostí, ktorí tu dnes medzi nami sú, a to pána Jakuba Gantnera, vydavateľa knihy První republika. Poprosím, zatlieskajte mu. Potom je to ďalej slečna Kateřina Potyšová, zástupkyňa organizácie Invisible Children. Známy český fotograf Jakub Ludvík. No a ešte medzi nami vítam, myslím, že aj hrdinu dnešného večera, fotografa Angela Purgerta. Samozrejme, dnes večer by sme tu asi neboli vďaka ľuďom, ktorí majú veľké srdce, ktorí chcú prispieť, vďaka sponzorom, ktorí prispeli na celý projekt První republika. Takže im by som chcela poďakovať, a to menovite je Obecní dům, obchod První republika, Art Deco Imperial Hotel, časopis Foto Video, R1 Vysočina, Rádio Klasik FM, Hotel Ambasador Zlatá husa, Hotel Paříž, kavárna Adria, Národní technické muzeum, Café Louvre, Palác Lucerna, E-foto SRO, České centra, Café Imperial, Fotopátračka CZ, Cukrárna Myšák a ešte pokračujeme ďalej, pretože sponzorov je veľa. Takže ďalej je to Oldtimer Fundus Šebek, Kapal Czech Republic, Café a restaurant Slavia, Fotoextrakt.com, originálny pražský synkopický orchestr, umelecký vedúci Pavel Klikar, Republika, Česká reštaurácia a tančírna, Jevel Fotodesign, Magdalena Šperky a doplňky, Centrum Fotoškoda, kraj Vysočina, Kasa Gelmy, mesto Jindřichův Hradec, nakladatelství Trojzvuk a Východočeská tiskárna. Myslím, že by sme teda mohli sa trošičku ísť venovať aj našim hosťom, ktorí tu dnes večer sú. Tak by som asi na úvod poprosila človeka, bez ktorého by vlastne kniha První republika asi ani neexistovala, a to pána Jakuba Gantnera, vydavateľa knihy První republika z vydavateľstva Trojzvuk. Krásny dobrý večer vám prajem. Taky přeju dobrý večer. Máme na to len jeden mikrofon, dúfam, že to zvládneme. Věřím v to, že ano. Prosím vás, mňa by veľmi zaujímalo a myslím si, že aj ľudí, čo sú tu, ako ste sa nejak dostali k spolupráci s projektom První republika? Jeden večer jsem se takhle díval do mailové schránky a tam jsem najednou objevil poptávku, že pan Angelo Purger by rád vydal fotografie,
tak jsem si ty fotografie postupně procházel, no a byl jsem z nich tak nadšen, že jsem ho hnedle oslovil, no a pak už se spolupráce linula sama o sobě. Takže to znamená, že vás asi zaujal projekt. Čím vás zaujal? Zaujal mě tím, že, a teď slovy Milana Kundery, že lidí je hodně, ale nápadů a úvah je málo a tato úvaha je skutečně jedinečná, originální. V záplavě dnešních fotografií, které fotografují přírodu nebo lidi, tak tenhle ten projekt vyniká svojí estetickou a kulturní stránkou. No a ďalej by som chcela poprosiť slečnu Kateřinu Potyšovu, zástupkyňu organizácie Invisible Children. Ja by som ešte chcela pripomenúť, že toto je organizácia, ktorá pomáha deťom postihnutým občianskou vojnou v Ugande a okolí a práve výťažok z knihy, ktorú dnes predstavíme, si budete teda pôjde na túto organizáciu. A mňa by hneď tak na úvod zaujímalo, že čo sa spraví potom s tým výťažkom z predaja tejto knihy? Tak já bych vás chtěla všechny pozdravit tady. Ten výtěžek jsme se rozhodli poslat na rozvojové projekty. Jedním z nich je například výstavba nových škol v postižené oblasti v severní Ugandě. Myslím, že by asi bolo veľmi dobré, keby k tejto knihe aj celkovo k projektu První republika niečo povedal fotograf Angelo Purgert. Dobrý večer. Prosím ťa, tento projekt sme si možno mnohí, ktorí sme na ňom spolupracovali, mimochodom aj ja, tak sme si mysleli, že možno už vernisážou, ktorá bola v lete 2010 skončí a neskončil. Plánuješ nejaký ďalší vývoj ešte? Mě samotného překvapilo, že o tento projekt a tyto fotografie byl zájem vystavovat je dále. Vlastně letos byla výstava v únoru v Českém centru v Košicích a teďka si připravuje od poloviny května do konce srpna výstava v Národním muzeu fotografie v Jindřichově Hradci a paralelně ještě půjde výstava v červnu ve Lvově a v červenci v Užhorodě na Ukrajině a vždycky ten finanční výtěžek bude pomáhat dětem v té konkrétní oblasti, kde se výstava bude konat. Tak ďakujeme veľmi pekne. Tak tu už je kniha, krásna prvorepubliková slečna vám ju predá a na vás je teda nejak predstaviť. Tak dobrý večer. Já jsem velmi v rychlosti včera poprvé viděl tu knihu, to ještě byla horká z tiskárny, jak mi říkal Angelo. A prvního, čeho jsem si všiml, vlastně strašně moc práce. Což v dnešní době až tak jako není zvykem ve fotce. Nejenže jako sály, lokace, spousta modelek, taky samozřejmě strašně práce asi make-up artistek a hlavně myšlenka. A já si myslím, že ve svým podstatě takovýhle téma, který není až tak komerční, protože samozřejmě se asi na takový téma hůř schání sponzoři a vůbec se hůř to dá medializovat, tak je úžasný, že se tomu Angelo věnoval a že tomu dal tu práci. A já si myslím, že za to bychom můžeme všichni poděkovat a já musím říct, že tu knížku si opravdu nechám a dám si ji do těch klenotů mezi Helmuta Newtona, Drtikova a dalších. Výborne, tak ďakujeme veľmi pekne. No a vzhľadom na to, že je teda knižka predstavená, tak ja myslím, že vy všetci traja, takí nejakí asi, teda 4 uvádzatelia do života tejto knižky by ste s ňou mohli ísť trošičku sem a ako inak by sme uviedli ako takým krásnym pozovaním. Tak poďte tuto a zapozujte prvorepublikovo.